lies with your ability to withstand. And that we get from both these scriptures. Sibona uDavide ekhokhela amaSirayeli. And today ubakhokhela with a different form. A song that shouts the greatness of God. A song that shouts about the message of God. Ingoma eveza uThixo njengoThixo onyamisekileyo phakathi kwemeko ezinganyamisekayo. Ingoma eveza uThixo njengoThixo othwala abantu bakhe. And uThixo esabathwala from Egypt to the promised land. Sibona